Livigno je resnično eden od gorsko-turističnih biserov Srednje Evrope, morda celo največji med njimi, o čemer so njegovi prebivalci tudi sami prepričani. Danes se mesto s 6400 prebivalci lahko pohvali z milijonom nočitvami pozimi. Zima in z njo smučarska sezona v kraju traja od oktobra do konca maja, saj večji del smučišč leži krepko pod gozdno mejo, kar omogoča prosto smuko zunaj urejenih smučišč. Martina, you are from Livigno Tourist Board. What can you say about your beautiful city? We are really happy to host guests from all over the countries, also from Slovenia. And what we are really proud to offer our guests are active holidays. Active because we try to offer them a big variety of sports, winter sports and summer sports, and like skiing, free riding, snowshoeing, horse riding, just a normal walk in the snow. We really love when our guests can enjoy an active holiday, enjoy our landscape, the Italian gastronomy and the duty-free shopping for sure. And also at the end of the day, relax in our Acquagranda Wellness Center. So you must visit us in both seasons. Winter and summer are two different seasons, and we offer also two different products, but we try to let our guests to be welcome in Livigno. Vsakoletno druženje v Livignu nekako ni zime brez Livigna. Ja, ni zime brez Livigna, pa tudi ni zime brez mojih čudovitih prijateljev. Tudi letošnjo sezono nas je sigurno vsaj 70 ljudi. V glavnem še enih 6 je več kot lansko leto. To se pravi, da Livigno se razvija. Razvila se je tudi tista stara žičanca, karoselo. Če ste videli mogoče v prejšnjem delu, se je razvila res iz tiste iz majhnega rumenega jajčka v to moderno črno gondolo, tisto, kar je v James Bond filmih. Taka lepa gondola, res ta prava. Tako da gremo, pejte v Livigno, pejte z nami, pejte smučat, pejte na to prečudovito strmino. Namreč današnji dan je res prečudovit, če pa kdo to zamudil, pa ni noben smučar. Že večkrat je turistično združenje najboljše evropske smučarske destinacije Livignu podelilo naslov ene izmed najboljših smučarskih destinacij v Evropi.